How una dey, my people? I hope una dey alright. Finally, court don order Wunmi, Mohbad wife, to carry out DNA test. Ah, sorry, Adam Slink, my boss dey here. Baba, no vex, I no introduce you. How una dey now? The thing just dey enter my head. No problem, local man. So finally, court don order Mohbad wife to carry out DNA test. Baba, the joy, I too happy because I can't wait to hear that result. I fit play bet. Me play bet. Say wetin? I believe say that pikin na Mohbad pikin. I swear, you say I get money, I go bet with you. I fit bet with your salary then. Ma carry my life bet for person matter. But no wetin you believe now you go talk say yes. Like, I go bet inside, but na small. But you know say personally, you know say I no like gamble. I no dey play gamble. Play gamble. How much? How much you already bet? We'll talk am after the video now. Talk na talk am for front of viewers. How much you already bet put? Okay, we'll pay, I will bet 10K. 10K say the pikin no be Wunmi pikin. No be Mohbad get am. Me na Mohbad get am. Oh yeah, now. Okay, bet dey o. Okay. You know I don bet with you two times wey you no give me my money o. Which one be that? We get time wey we don bet, we talk, we bet, but you no fit remember na then na bet be that. No be video bet now, so I no fit tell you the bet for here now. Yeah, but you no fit, wetin be? No worry, I will remind you the bet after the video. So the main joy be say Wunmi, cho cho cho, with the him, well, she and her sister and other people dey like make noise. Finally, we go rest. At least, I think that this case, this coroner final judgment on that end, DNA something is something that many of us were already expecting. You For sure, for sure. We wanted it to be. You know, since Wunmi on his own said she needed a court order to carry on the test. So even Wunmi sef, as at now, see, they talk say never get any court order. Yesterday, after that news broke, she said, "I have not received any court order." So what the court need to do now, or the Mohbad father who is pursuing the case or concerning the DNA, is to go to the court to seek for a right, a judgment on that particular DNA, then take it to Wunmi and say, "Take. The court have said you should do a DNA test." I know say Wunmi go still come up with another thing. Eh? First, he go still come up with another thing just to delay the process. Maybe she go talk say she go write to the court, no money to do DNA. To do the DNA test. But the boy get money now. So the court we have to, or the court can just immediately write say use, make dem use from Mohbad estate. Estate, yeah. Estate carry small money go take do that pikin DNA test. Yeah. If dem no put am, that means dem want make the matter still drag again. Eh? Because, still man drag. So I think if he do am, everybody go relax now. Because na wetin we don dey wait for some months now be that. Because me myself, I believe that son, that boy belongs to Mohbad. Mohbad. I know there are some kind of like side talk o, say he belongs to Sam Larry, some go say Sam Larry. Even one woman talk say belong to one Elegushi of one community, one king of one community. You know, so talk dey come outside. That woman do DNA test, abeg. If you ask me, who dey drag this, who dey drag that pikin name? Na the mother. Na the mother, yeah. Na the mother. The mother. Na the mother. Whether you By the time they do the DNA test, the results come outside, then everybody will keep quiet. Which I believe. If the result come outside, see, Wait, okay. If the result come outside, for say that pikin na Mohbad pikin, Mohbad matter don different from that pikin matter. Mohbad matter na justice for whoever ever kpai Mohbad. That pikin matter, his stand is already clear. Na go inherit property. Yeah. Dey one side. Yeah. So the person wey go look after that pikin now, now they call the fine again now. Now the mother dey in a better position, but if the mother get hand put, No, she don lose that pikin o. Based on the, if na Mohbad get that pikin, and person wey kpai Mohbad, I don't know, because the case, we no know wetin they talk about am again. The mother name no dey among. Na the mother go take care of her son. Exactly. But if na Mohbad get the pikin, But Mohbad wife dey among people wey kpai Mohbad. Baba, dem go find who go take care of that pikin be that. Because she go go for am now. Yeah, so, and me sef, I no go advise make dem give her to the father. Father of Mohbad. Because that man sef, the man eye dey shoot. That man eye no gel. The man dey shoot. The man eye dey shoot. That man eye no gel at all. Normally, the man is fighting for the normal thing wey he suppose to fight for, but just be say him sef, kati kati too much. The way dem do am sef, eh? Everybody know, it's just that all of them get interest for that property. Yes, na interest. If interest no dey, this thing for no reach this level. For this kind of Nigeria, make e hard like this. E be like say no money to chop. Imagine Range Rover of almost 100 million park, dem cover am for one place. Now e dey enter that man eye like say tomorrow no dey. I believe say that man dey even dey pray wey be say that boy no be Mohbad pikin. So that go drive that range. Oh boy. If e no be Mohbad pikin, eh? That man no go drive that car. Huh? No go drive the car. He go sell am. That man no get money to maintain that car, na, bro. He go sell am. He go sell the money. But him life don change be that. That time you go see big church wey he go build. So na the thing wey just dey there be that. That kind person, that kind person no fit build church for God. Na we work on He go dey stingy to do am. That one dey sure, yeah. Because he dey even dey stingy to himself. He dey stingy to do am. That one dey. Well, that one dey. Make we discuss. E get one write up, eh? Okay. Wey this guy write. I really, really like am concerning that Olosho. That, sorry, as dem call am Olosho, because na you call am Olosho, no be me call am Olosho. When I call Olosho? Concerning that girl now, that woman make dem pour something for her face. I know. Korah Obidi. I no say na Olosho. I say maybe she collect person husband. I no name am. I no call. There is difference between say this woman na Olosho and this woman collect person husband. If person collect person husband, wetin e be? He collect person husband. So according to Solomon Buchi, he said, a man who marries a woman who twerks online for a living is a fool. Bam. It is like demanding fidelity from a stripper or expecting an aeroplane from a seaport. Any woman who shamelessly sells sexuality through dance, music, or any other content style has no business getting married. And you have no business marrying her. Why marrying a Olosho and complain she's Olosho? You marry Olosho, you know say na Olosho you marry. You see, you complain. You still dey complain say e be Olosho. Uh-uh. How you wan She be Olosho already now. Why are you complaining? You know what I'm doing before you come. You see water, dey call water water. Dey complain say water na water. Marriage demand basic conversation. Wives must carry themselves like priceless gift, without sexual flamboyance, modest and worthy of emulation by younger women. Your body belongs to your husband and vice versa. And flaunting it for strangers is gross irrelevance from marital sanity. If she can shake her bum for strangers, she will possibly shake it for a stranger man. Yes, sir. And the stranger man will jokingly touch her, and they will jokingly commit adultery. You jokingly knack. And you are the fool that marry her because you believe that external conduct does not matter. No well-thinking and well-raised man marries a woman who is loose and that cannot be a good, perfect model to his daughter, unless he has not committed to the marriage. Unless he is not committed to the marriage. But if he is, one day he will get tired and want out. Marriage is not child's play. I know a lady who is an Olosho and has a happy home. That's absolutely nonsense. Absolute rubbish. If you are shaking your bump online, you cannot be a good wife and a mother. Argue with me, but life doesn't care about expectation. Stop defending immorality. You know, some people go tell you say, na even the Olosho dey marry good men pass. Na dem dey get good home. And some people will say that. For me, we dey always talk am now. Me, I even always believe this thing. Olosho na Olosho, no matter what. You don see Olosho before? You confirm say this guy na Olosho, make e get good own. I never see personal. I never see, but I dey hear. I never see. No, na hear we dey hear too. That's why I dey tell you say I never see. Engineer, you don see before? Olosho wey settle down, wey marry and im home dey peacefully for years. No be marry of 1 year o. Wey dem don dey together like 15 years upward. And na Olosho she dey do before. Lena. Professional Olosho. You don hear, yes or no? You don see? You never see, but you don hear. Na hear all of us dey hear. Maybe see where you go see. Story, story, maybe see where you go, story, maybe see where you go see na for movie. If person tell say there's person, tell us say show evidence, show working. Yeah. Show, show, show. No be by sha, sha, sha. Na by story, story, story. Na dem take deceive us reach like this o. Dem say, dem say, dem say, dem say, and you no dey there o. Like before you go hear am, like 1,000 person. The first person may tell one person one, tell the other one two, the third. You na the like 100 person make dem don tell. Yes now. Now you don tell another person, so maybe 101. Yes. If you ask now where for no, no, na my guy tell me. Tell me. If the other guy, like this one tell me, dem no dey ever get to the end of where that story come from. No, some guys, you know, some guys na dem, based on wetin these guys talk, na some men dey put themselves for big, big trouble based on you know what this guy is doing. Because I don meet like two foolish guy. One of them na my friend wey fall in love with Olosho. And anybody be fall in love he fall in love with Olosho. He like take this guy, yeah, this guy even, he take the girl serious to the level of, as in, when he sell him car, na the Olosho account he put the money. I was like, "Are you okay? Are you mad?" So he sell the car, put money for Olosho account. Are you okay? Are you mad? If you no get, if you no put, give this money for my own account. He say no, she trusts the girl. So for that kind of trust, that kind of love wey the boy don love, I know the person. Foolishly, foolishly, that kind of guy fit finally settle down with that kind of person. Now, I could remember wetin I dey tell am that time. If e set, no call me. No be the same guy wey you talk say sabi toast woman? No be him, no be him, no be him. You no know this guy. You know. Person na your own personal story you dey talk so. Own personal story. So on a indirectly dey tell us. So on a very good day, some guy, on a very good day, some guy dey foolishly fall in love with girl. So and dem dey always talk say love is blind, love is blind. You allow this thing blind you. I'll tell you the person after. No, I no wan mention the person name here. But I know how. You know the person. So some guy foolishly fall in love with Olosho. Make we end this. And they believe say those Olosho, they believe say the Olosho will change. Look at me. Look how people are doing so. Oh yeah, na talk. So, na the thing be that, sha. Anytime you want to end. So my brother, anyone wey still dey find one wife, eh? Baba, settle down. No go carry dry bone. If you carry dry bone, man, nothing go make am wet. E go dry for life. So one love, my people. Take care.